Okay, I'll go as the interpreter first. Oke. Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi, Nadiem Makarim, meluncurkan kurikulum Merdeka. Okay, the Minister of Education, Culture, Research, and Technology, Nadiem Makarim, has launched an independent curriculum. Nadiem mengklaim bahwa kurikulum tersebut bisa menciptakan kegiatan belajar menjadi lebih fleksibel. Nadiem claims that the curriculum can create learning activities become more flexible. Ada beberapa opsi yang ditawarkan oleh Nadiem dalam kurikulum ini. There are some options that are offered by Nadiem in this curriculum. Opsi pertama yaitu sekolah akan diberikan kebebasan dalam menentukan kurikulum sesuai dengan kesiapannya masing-masing. The first option is that schools will be given freedom to determine the curriculum according to its own preparedness. Opsi kedua, Nadiem mengimbau sekolah yang ingin melakukan transformasi namun belum siap dengan perubahan besar diperkenankan memilih kurikulum darurat. The second option is Nadiem encourages schools that want to do a transformation but not yet ready for big changes are allowed to choose emergency curriculum. Dan opsi terakhir, sekolah yang menginginkan dan siap dengan perubahan diperbolehkan menggunakan kurikulum Merdeka. And the last option is schools that want and are ready with changes are allowed to use independent curriculum. Melalui kurikulum Merdeka, kegiatan belajar mengajar dapat lebih fleksibel bagi satuan pendidikan. Through the independent curriculum, teaching and learning activities can be more flexible for the education unit. Nadiem mengklaim salah satu keunggulan kurikulum Merdeka ini adalah tidak adanya program peminatan bagi siswa pada jenjang sekolah menengah atas. Nadiem claims one of the advantages of this independent curriculum is that there's no program in choosing a major in high school level. Siswa SMA kini bisa memilih mata pelajaran sesuai dengan minat dan aspirasinya di 2 tahun terakhir sekolah. High school students now can choose the appropriate subjects according to their interests and aspirations in the last 2 years of school. Tak hanya itu, guru juga akan diberikan hak untuk maju atau mundur di dalam suatu fase kurikulum dengan menyesuaikan tahap pencapaian dan perkembangan murid-murid. Not only that, teachers will also be given the right to go forward or backward in a phase of curriculum by adjusting achievement and development stages of the students. All right, it's done, Aina. Okay, now it's your turn. Okay. All right. Perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi di dunia telah membawa dampak yang sangat signifikan terhadap berbagai sektor kehidupan manusia, salah satunya adalah pendidikan. The development of science and technology in the world has had a very significant impact on various sectors of human life, one of which is education. Untuk itu,
Agar pendidikan tidak tertinggal dari perkembangan ilmu pengetahuan, perlu adanya pengembangan-pengembangan, terutama dalam pengajaran di sekolah. Therefore, so as education is not left behind from the development of science, there is a need for developments, especially in teaching at schools. Salah satu caranya adalah dengan menggunakan media digital. One of the way is by using digital media. Media digital sangat membantu siswa dalam menyerap ilmu dalam proses kegiatan belajar mengajar pada diri siswa tersebut. Digital media is very helpful for students in absorbing the knowledge in the process of teaching and learning activities for the students. Dengan adanya media digital, guru juga terbantu dalam penyampaian materi karena media digital sebagai salah satu komponen sebagai pemanfaatan teknologi. I'm sorry, Aina, can you repeat again? Because I can hear your voice. Oke. Dengan adanya media digital, guru juga terbantu dalam penyampaian materi karena media digital sebagai salah satu komponen sebagai pemanfaatan teknologi. Alright. With the existence of digital media, teachers are also helped in delivering material because digital media is one of the components for the use of technology. Selain itu, media digital juga berperan sebagai fasilitator dalam kegiatan pembelajaran sehingga proses kegiatan belajar mengajar menjadi lebih efektif. Besides that, digital media also acts as a facilitator in learning activities so that the teaching and learning process becomes more effective. Upaya peningkatan kualitas pendidikan harus lebih baik dengan berbagai teknik dan metode, salah satunya dengan memanfaatkan media digital. The efforts to increase the quality, the quality of education must be better with various techniques and methods, one of which is by utilizing digital media. Dengan ini diharapkan bahwa dengan pemanfaatan tersebut bisa selaras dengan perkembangan zaman dan tidak ketinggalan teknologi yang tepat guna dengan penggunaan media digital. With this, it is hoped that with this utilization, it can be in line with the current development and do not miss the appropriate technology with the use of digital media. Penggunaan media digital dalam proses kegiatan belajar mengajar sangat efektif dan membantu siswa dalam meningkatkan motivasi belajar siswa. The use of digital media in the process of teaching and learning activities is very effective and helps students in increasing student learning motivation. Hal ini dikarenakan adanya variasi metode pembelajaran dan peningkatan aktivasi siswa, serta tuntutan dari kurikulum 13 dan juga menjadi tuntutan di dunia pendidikan. This is because of there are variations in learning methods and enhancement of students' activation, as well as the demand of Kurtilas or 13 curriculum, and also the demand in the world of education. Okay, that's all for the text. Okay, that's all from us. Thank you for the attention.